Hola, hola, ¿qué tal mis amigos de YouTube? ¿Cómo están? Espero que todos se encuentren muy bien. Yo soy Damaris Ruiz y como siempre les doy la bienvenida a un nuevo video para el canal Damaris en la montaña. Bien mis amigos, el día de hoy les quiero compartir una de mis rutinas como ama de casa colombiana en el campo, de cómo me corresponde a mí lavar mis cobijas gruesas ya que no tengo lavadora. Bueno amigos, espero que me acompañen hasta el final de este video y no siendo más amigos, comenzamos con el video.